Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Mor báiyain, aijja óilde 16 tarík, raitor 9ta uçér. Hás gorí mor báiyain, Iranolla dua goríba. Allaye ijjot olaré hámaká ijjot de mor báiyain. Akératot tó, duniyait tó ijjot. Duniyar uore jahátor mazé moijjé hoilé hoódde ki, zaiyum de jonnotot. Duniyar uore ekdin basi tákiyum, thaigar boni aró bak boni aró mor báiyain, kuñir boni aró zindigi no goijjó, hás gorí mor báiyain. Bak bonibolla cesta goró. Iranottú kessú aidiya lo, hás gorí añárar koumoré mesej mor báiyain. Só aijja Iranor hálot, Trumpor hálot endilla ói giyé de, kuñire de asé wa, miçar hásittú hodún plastik niyile miça sira baijjé de, hínor beci sula, hobbá kuñire aiyóre sula suli, hítar ijjot aijja duniyar mazé héndilla ói giyói, kuñire plastik façer de duñri, ekzonor zore hoora hori de sula suli duwa, yattún ar hóraf ói giyói. Aijja só, Pakistanor zibá army chief asé, Asim Munir sáb, ibáre Iranor mazé de feçáiye, Trumpe fot dóri de feçáiye de saiyó abar. Trumpe bola de Asim Munir loi aró Trump loi aró beci close tara. Hás gorí fot dóri aró de feçáiye de alawa. Te lorai ibár mazé zodi ósse Pakistanor rule ibá loi aró hótom gorí faijjé hoilé Pakistanolla kiyán duniyar mazé beci bodda nam. Óito fare tarar Shehbaz Sharif zibá asé Prime Minister, ibáye Nobel Prize faibo, ar noóile Asim Munir zibáye rule gorér ira. Kintu honó zone hámaká lorai zodi sóiyi sóiyi hótom gorí felai faijjé de óile Pakistanolla yián beci ekkán kúcir hóbor, duniyar mazé ekkán nam. Yiánottún ar nam nái saiyó. Sára duniyar maincé duk fatte lorai ibá loi aró. Tel, ges, hána wagera, ham, hóros, beggún loi aró. Te mor báiyain, Trumpe fiça bála gorí háiye mor báiyain. 40 din zibá lorai goijjé ibár mazé fiça bála gorí háiye de, tola ceasefire giyé de. Ehón ana aste aste nili aiyé de mor báiyain. Só, tarar ekkán drone ziyán asé MQ-4C, 200 millionor uore hoódde jasusi drone yián, híyane zai aró Iranor hoçé ki malumat ókkol ané duwa hás gorí mor báiyain. Mari aró aste aste nili aiyé de. Arekkán hóbor ma fúna zadde, zibá de asé tara uggwá pilot uggwá rescue team olla tarar din de asé plane ókkol, fighter jet ókkol, helicopter ókkol din gel. Kintu 30 zonottú 35 zon manúic tara military hé moijjé hoito sar. Confirm ne mui hoi no farom, maincé ere media mazé leké, guwáhi gorér. Hás gorí asfi sino nili aibo hás gorí hóbor mor báiyain. Te fiça bála gorí háiye de tola les mudot diyaró ceasefire ibár mazé Trumpe giyé de mor báiyain. Elaiyó só hás gorí. Doc ittú Hormuzor mazé Irane zeto control gorí felaiyé, ite ki goijjé, 10,000 military aní tar jahaz ókkol aní aró block goijjé. Irane hoódde gor. Tottú yián mazé block gorá óile gor. Añár jahaz ar kintu no zaibo. Ela hoódde ki añár jahaz Middle-ottú zaibo de. Garí loi loi gorí mai business. Te Iran hoóde yiánoré aijja 47 bosór búla sanction ókkol mari baade ítara ki banaiyé missile, tara kimoti kimoti missile banaiyé. Te Iran hoódde hín añár no hoódde fari. Hás gorí mor báiyain. Toi só onora. Toi aró fúna zadde zibá Asim Munir sáb ehón de asé Iranor mazé zibá meeting olla giyé hás gorí ítara boraibólla giyé de, ítara no bone to. Ítara hoódde añárar hotá loi óibo de. Ere Trumpor honó hotá nái. Añárar hotá din diyum hín mainno se hoilé ibá lorai hótom. Añára ikká diyan diyum de hoddúa hás gorí. Aró zibá de asé, Pakistanor zibá Shehbaz Sharif asé, ibá tinnán decor mazé sofor gorér ehón. Saudi Arab zaibo, Kataror mazé zaibo, Turkit zaibo, mor báiyain, hás gorí. Toi ibá zodi Pakistane lorai ibá hótom gorí faijjé hoilé, incállah, yián ekkán bodda kúcir hotá yó. Hás gorí mor báiyain, share goríba Iranolla, dua goríba Iranolla mor báiyain. Iran hoóde yián ekkán asé diya. Bak hén hoilé, musolmanor bak hén hoilé Iran hoóde koum ín. Ítara Shia óileyo, lekin Sunni de asé ki forai no fela. Tuñí aijja só mor báiyain, Folostinor mazé manúic asé de beggún Sunni ól. Há? Sunni ól, zana guttu honnán dar, honnán marer. baste share gán der uagottú zan. Toi hé manúicolla keéngorí tuñí no matiba, zan diya foilleyó zan diyó. Share goríba mane. Assalamu alaikum. Irane biresh ókkolore abar bada cúru gorí de bále. Ziín Amerika loi Israel loi Iranor biresh ókkolor uore, Iranor tren asé de, trenor rasta ókkolor uore hámla goijjíl, híinore Irane abar rebuild gorí félaiye, mani bañdí félaiye deri. Toi Donald Trump ite hoil de, añára Iranor mazé ziín hámla goijjí, ziín biresh ókkolore toba gorí di, iín Iranottún bañdíte muúmikká 20 bosór foijjonto laibo, endilla hoil ite. Toi endilla 20 bosóror hamore Irane just 10 dinor mazé gorí gorí dahaiye. Ehón eçe zedún biresh ókkol, zedún endilla trenor rasta ókkol hóraf ói gilgói, ziínore Amerikaye destroy gorí dil, iínore Irane abar completely rebuild gorí félaiye, completely bañdí félaiye. Toi Iranor engineer ókkol hondilla hótornak sógoi. Iranor mazé iín beci bála bála engineer ókkol asé. Bana 10 dinor bútore bañdí félaiye de. Tuáñra imagine goró no uggúa, endilla hon decor mazé faribó? Bana 10 din, 20 bosóror hamore 10 dinor mazé gorí dahaiye. Arek dágottú Donald Trump ite China de Iranor muúntu surrender gorí de félaiye. Toi ite goto hailla raitta ekkán tweet goijjé de, China hóde beci kúci óiye aññí ziyán ham goijjí yíanor mazé. Aññí hóde Strait of Hormuz ore permanently kúli de félaiyi China lla yó ar fura duniyai lla yó. Toi expert ókkole hoódde Strait of Hormuz ore bondó hottó goijjós tui, abar kúli hottó diyós. Kintu añára hoóidde no fari. Bana 24 góntar mazé ite elan gorí diyé de, aññí Strait of Hormuz ore bondó gorí félaiyi. Tar bade 24 gónta bade hoódde aññí Strait of Hormuz ore permanently kúli de félaiyi. Mani China ye ziyán domki diyé, yían direct itar matár uore zaiyóre foijjé de. China re dhorai ite tweet yían goijjé de. Mani super power hoiyóre namor super power eri. Duniyar mazé edún beziti óforer, edún zolil óforer ehón itattú. Itare mani duniyar maincé uggúa fiñárar moton foijjonto mone no goré. Ehón eddur Amerikar izzotore e Donald Trump ite félai de félaiye. Ziyán Amerikar dobdoba accíl duniyar mazé yar age, yían aste aste fori zargói ehón. Arekkán óilde Donald Trump ite goto hailla Amerikar zibá Fox News asé, íbar mazé uggúa interview dil. Toi interview íbar mazé ite hoiyé de, Iran edde Amerikar zibá ehón lorai soler, íba permanent ceasefire ói zaiboi. Mani permanent ceasefire gorí félaibo hoódde eri. Toi yían óilde duniyar lá ekkán beci bála hóbor. Arek dágottú Amerikar nevir MQ-4 drone, mani endilla hótornak drone iín, endilla hótornak uggúa drone or dam dollar 240 million foijjonto foré. Endilla monga drone. Mani uggúa drone loiyóre F-35 foijjonto diyanottú aró beci faibó. Endilla hótornak drone edduror mazé crash ói giyé aziya. Te expert ókkole hoódde, hoódde drone íbaye Iranor bútore góliyóre, mani endilla cúccak goríbolla sail de ede Irane mariyóre destroy gorí de félaiye de. Expert ókkole endilla hoór, kintu official report aijjó no aiyé. Arek dágottú Turki soóya, Turkiye goto hailla uggúa endilla hótora bum uggúa test goijjé, zibáre nam diyé de Gazab bum bóle. Zeén Gazab nam diyé, endilla bum íbayó gozobot dóilla direct. Toi expert ókkole hoódde bum íba nuclear bum ziín asé, ínottú aró ekkána cóo less power de, endilla hótora bum. Toi íba goto hailla Turkiye test gorí dahaiye. Tuáñra ziyán uottún video dekór, yían óilde bum íbar asóli video. Toi Turkiye yó dahádde, añára yó powerful duniyar mazé, tuáñra añárar uore suk tuli saibálla no báfiyo, endilla hoódde eri motamuti. Israelore hoódde eri, Israele ehón beci zettór mazé dobdoba dahár, Turkiye yó dahádde eri. Añárattú yó hátiyar asé, duniyar mazé añára yó powerful. Honíkkare honíkke hom mone no goijjó. Endilla hoiyóre duniyare dahádde eri Turkiye. Aziyar update óilde eddur, aññí next update loiyóre toratori aiyír. Assalamu alaikum.